Really something that we really wanted. So therefore, Kaushik, you can't blame me for relaxing sometimes and singing a few songs. You saw the kind of heat and the discussions that take place just in a matter of hours. And here we deal with these issues day and night. And these are very critical issues. Now, I'm not going to sum up everything, don't worry. So I'm not going to take too much time. But I just want to tell you a few aspects of where we started and where we're going and why we did this. Number one, let me be very clear. We are not here to give you solutions to everything. There is no correct solution to the challenges that we've been facing for years and years and years. So I've been asked to mix the languages, so I will do that. So there is no correct or final solution. तो हम लोग यहाँ पे आज सब इश्यूज के लिए हम लोग आज सोल्यूशन आप लोग को देंगे ऐसा नहीं है. हमारा ऑब्जेक्टिव यही था कि हम लोग आपको एक प्लेटफॉर्म दें. हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि आज हम दिल्ली जाते हैं बात करने के लिए अपने नॉर्थ ईस्ट के इश्यूज के बारे में, लेकिन कभी ऐसा महसूस होता है कि हमारे लोगों को भी शायद उस इश्यूज के बारे में जितना मालूम होना चाहिए मालूम नहीं है. और हम जाके कुछ स्टैंड लेते हैं और रियलाइज करते हैं कि अरे हमारी गलती हो गई, ये तो ऐसा नहीं था. तो हमारी ये एक सोच है कि हम लोग चाहते हैं कि एक प्लेटफॉर्म दे जहां पे हम लोग इन इश्यूज को डिलिबरेट कर सके, एक दूसरे से हम लोग आइडियाज ले सके, और हां अगर हो सके तो इसमें हम लोग सोल्यूशन भी निकालें. दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूं, रीजनलिज्म और नेशनलिज्म. बहुत बार ऐसा लगता है कि ये दोनों एक साथ नहीं चल सकते. Somehow the perception is given that if you are regional then you are anti-national, if you are national you are anti-regional. This is another thing, misconception that we want to slowly not fade away but slowly reduce the confusion out here. नेशनल होना, नेशनलिज्म अंदर में होना, एक भारतीय के नाते क्या सोचना, ये एक इशू है. और हमारे जो अपने स्टेट के लेवल पर, रीजनल लेवल पर हमारे क्या इश्यूज हैं, वो एक अलग इशू. और मेरे ख्याल से मेरा सोच, वो जो जगह गांव है ये मेघालय में है, मेघालय एग्री कर रहा है कि वो बाकी गांव असम में है, कोई झगड़ा है ही नहीं. लेकिन क्योंकि एक पोजीशन लिया था बिगिनिंग में कि डिस्प्यूट है, उसकी वजह से हम लोग सोल्यूशन में पहुंच ही नहीं पाए. जिस दिन हम लोगों ने पेपर खोला, पेजेस देखे, जिस दिन हम लोगों ने पब्लिक से बात की, मालूम पड़ा कि कोई डिस्प्यूट है ही नहीं. तो मुझे लगता है कि शायद असम और अरुणाचल के केस में भी अगर हम लोग डिटेल में जाए, कहीं कहीं देखें, तो हो सकता है, मैं ये नहीं कह रहा कि 100%, हो सकता है कि शायद हम लोग 20 से 30% सिचुएशन को हम लोग रिजॉल्व कर पाएंगे. और मेरे ख्याल से ये एक इशू है जहां पे लोग धीरे धीरे जाकर हम लोग रेजोल्यूशन में हम लोग आ सकते हैं. तो ये भी एक बहुत जरूरी चीज है. बाकी चीजों में बहुत सारे एजेंडास थे, अब सब चीजों में मैं बात नहीं कर सकता, लेकिन मैं अपनी बात सिर्फ 2-3 चीज बोल के मैं खत्म करूंगा. वो है आगे आने वाले समय के लिए जो हमारी सोच होनी चाहिए. और मेरा फिर से ये मानना है कि भले ही हमारे यहां पे सारे प्रॉब्लम्स हो, भले ही हमारे यहां पे इश्यूज हो जो हम लोग बहुत सालों से हम लोग फेस कर रहे हैं, लेकिन ज्यादातर जो हमारे इश्यूज हैं, ज्यादातर 100% नहीं, कम से कम 50% जो हमारे इश्यूज हैं वो इकोनॉमिक रिलेटेड है. जो कौशिक साहब ने कहा वो बिल्कुल सही है. मुझे याद है 2018 में जब मैं सीएम बना तो मैंने एक डिस्कशन किया था जो फिर पेपर में आ गया विद देन एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर लेट सुषमा स्वराज जी. मैंने मैडम से कहा कि मैडम ये आपने वर्क परमिट के बारे में सोचा है क्या, मैंने पूछा उनसे. उन्होंने कहा कि क्यों. मैंने कहा मैडम मेरी सिस्टर जो है और मेरे ब्रदर इन लॉ वो ऑस्ट्रेलिया में है. आज वो ऑस्ट्रेलिया जाकर, क्योंकि उन्हें डॉक्टरों की बहुत जरूरत है, तो मेरे ब्रदर इन लॉ डॉक्टर है तो वो वहां पे काम करते हैं.
लेकिन उनको पूरा सुविधा मिलता है, उनको सब ये सब वो सब मिलता है, सैलरी, काम करने के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं, सब कुछ ठीक है, लेकिन वो वोट नहीं कर सकते। सब कुछ कर सकते हैं एक्सेप्ट वोट, यानी कि वो अपने वो डेमोक्रेटिक प्रोसेस में वो पार्टिसिपेट नहीं कर पाते। माई ब्रदर इन लॉ एंड माई सिस्टर डोंट वॉन्ट टू वोट ऑल्सो, they are happily, they are Indians, they want to be Indians, but there's an economic opportunity for them to go and work abroad, so they want to work. Australia wants doctors, so they're allowing people to come in and allow them to work, but they're not allowing, but they are also scared ki unke log persons. I offer my gratitude and thankfulness to the NPP Meghalaya chapter and the organizing committee. My name is Durinjyoti Gogoi. I am the president of Assam Jatiya Parishad, newly from political party. After the Ka movement, the people of Assam have decided to form a political party to fight against the communal agenda and the centralized agenda of BJP to destroy our culture, our civilization, and we are under threat due to large scale influx in Assam. Therefore, the people of Assam have decided to start a regional political party, and it is a new political party. It has completed only 250 days. There is no time because she has given me around 5 minutes. My topic is need for regional political parties and its challenges. See, regionalism is a basic instinct of human being because we love our country, we love our people, we love our culture, our language, and protection of our identity and protection of our language is our prime agenda of any political party. Therefore, regionalism is a basic instinct of all human beings in all over the world. Because in Assam and in Northeast India, we want to protect our language and culture. We want to establish our identity as Assamese, as a Arunachali, as a Nisi, as a Naga, as a Khasi, or as a Garo. This is the basic principle of rising the regional politics or regional ideology in entire India. And in Indian constitution also gives various provisions like part 3 of the constitution, where fundamental rights, importance of regional political parties of India is emphasized. And in other parts also, our constitution guarantees equal opportunity and equal rights also. And in recent days also, in present scenario also, the Assam has produced 51% of tea of whole of the country, but we have no headquarter of tea board, no branch offices of the other companies in Guwahati also. Therefore, these are the injustices of the central government, part of the central government they have given to us in Assam and Northeast India. Therefore, in Assam and Northeast India, as a country as a whole, there is a need of regional political party to settle, to solve the regional issue or the other issues such that we can address our issues and such that we can settle down our issues. Therefore, this is the need of regional political party, and regional political sentiment is, as I earlier said, that it is a basic instinct of human being, and it is a scientific regional political sentiment, or regionalism is a scientific issue, because in a democratic society, we are living in a democratic society. Therefore, we consider
the identity of each and every group of or individual of the community. Therefore, from that particular principle, this type of regional political party, that should be established. Therefore, and second part is what is the challenges. As already Sangeeta ma'am, he has addressed that nowadays money plays a very important role in political scenario. As you know that BJP is the richest party in the world, and they have some monetary agenda. They give money legally to the common people as a beneficiary scheme. And other scheme they are introduced, and they have some centralized agenda also. And that is one point. The money matters a lot in recent democratic system. We want a quality democracy in India, but money plays a very vital role, very important role to distract the common people about their sentiments, about their ideology, about their objective. Therefore, another challenge is the communal agenda in recent time. The communal agenda of BJP, they are communalizing the. And I hope that everyone is having a great session and will all leave the venue very enlightened. And coming to the point, I think the panel discussion up now is, of course, a very important one. And it is on the topic